Godmorgen. Så baggrunder alla. Bloggenerera man no me blogger tannikoner rallita. Ullumikku tallamangornerua qulaqeqqarp. Siiva tikiri. Kiinarinorral sungiuttupajoa ullaakku pinnassattarla ikku nuisaannartu inaarippallaatangikkaluarluuin kisia sungiulluiloa piidiidua eqqumiingaarami ngalaartaam takku kusingajaqqasuinnaap eqqumiik sidangissua siiva taqquriarlupsiniaffim iseram honningersiung alutornattori appelsiineri brandy talilluqanuissanerpa sidangissua arianaissua tikinnika Mannasi. kierang videoopkaalers läpisin jatsingama Tässäni toqqarpakka taavalu mama ima allami mama alla malluinaa isungaqarlaapiastoqqa marl tössä singokkatta ilaanaqatta intiim sinner massaksilangissua ingalau ammappun nuin aliannaarutissaareqiuorlumi nuumi ima tuapanguani kallaqatta eqqaavaqartarnikuam tunniut tangaannik taa ataassinnerussimas eqqaavaliukkak aliannaarsuaappa
Aliannaarutsaanaq siiva blokkiuingaarama angerpallapaang immiussinangalu oqalukkama ingaqqammaarlun alianaat oqaat taakkuteqqillui koeplaamarluinnaami ingarpiarnajoram imaattuungami angalani qoqqasusoriorior qunguyuppiassananilu qunguyurrarru oqarpiassananilu eqiallakkuni ima oqaluttoriungussa Qangammittaa qangami taingangama foundationnik taarniartaqisut mussakku qaamanaara una tappara ima videoopkaaderlu angutaatin tikkuatsinnikkuungakku naluuilluu qalipaataaqanuissarnas ma taarnerulaarsiма sinnaaruapkisia ajorpallaang taarningulaarukku assaliasersarik sunartaa ajornersu qaamariarma immaq eqqaanginnarniarlugu primernikkuungilang nose contoureraa sakkortunaalaarsimaguna aamam taaruissuarpallaangikkalua kaameramun assuut tingungaanno unnum quyana aqqaningorpo ima sivaaqang suliniarami sulileqqasukkusattau kassaalluni innajaariamu akonserserpallaanginnerussagakku sininnialerpa YouTube-ikku hobby allakaati tassia Thailandnimi isinginnaaruyorpak qoyani isinginnaarisseqqaamallu subscribe ajunginniaris takoqqissuugunaas aqangu bye